Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 692 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 3,195 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 239 votes. Adil James Chilungo, Independent, 190 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 229 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 2,579 votes. Atupele Austin Muluzi, United Democratic Front, 2,923 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 207,596 votes. Phunziro Mvula, Independent, 575 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 238 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 6,777 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 96 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 81 votes. Milward Tobias, Independent, 50 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 375 votes. Mzuzu City, ku khonsolo imeneyi amene analembetsa mkaundula wa voti anali 76,629 ndipo amene anakaponya voti 76,000, I beg your pardon, amene anakaponya voti kumeneku 56,776, imene inali 74.1%. Mavoti osavomerezeka kumeneku anali 967, imene ili 1.7%, ndipo mavoti ovomerezeka kumeneku anali 55,809, excuse me. Ndipo ayenda motere: Dr. Joyce Hilda Banda, People's Party, 1078 votes. Thokozani Banda Manyika, Independent, 116 votes. Akwame Bandawe, anyamata, atsikana, azimayi, 154 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Malawi Congress Party, 15,013 votes. Kamuzu Chibambo, People's Transformation Party, 132 votes. Adil James Chilungo, 35 votes. Cosmas Felix Chipojola, Independent, 69 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 12,782 votes. Atupele Austin Muluzi, UDF, 550 votes. Professor Arthur Peter Mutharika, Democratic Progressive Party, 25,077 votes. Phunziro Mvula, Independent, 42 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, National Development Party, 43 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa, People's Development Party, 53 votes. Jordan Sauti, Patriotic Citizens Party, 18 votes. Smart Mulumbe Swira, 41 votes. Milward Tobias, Independent, 11 votes. Dr. Michael Bizwick Usi, Odya Zake Alibe Mlandu, 595 votes. Kuonjezera makhonsolo amenewa, commission inawunikiranso zotsatira zochokera ku khonsolo ya ku Machinga, ku Nkhotakota, Nkhata Bay komanso Mangochi Municipality. Kumeneku tidakawunikirabe kuti tilongosole ziwiri zitatu, ndipo tikamaliza tibweranso ndi zotsatira, kusonyeza kuti pofika tsiku la lero tawunikira makhonsolo 13 out of 36. Pamene tikumaliza, timafuna tipemphe kuti chonde anzathu, makamaka makandideti komanso azipani, tikamakamba tiyeni tizikamba nkhani zoona zokhazokha, komanso we must be responsible in the statements that we are making. Bungwe la MEC laona mokhudzidwa kuti pali kamchitidwe amene anzathu azipani komanso makandideti tikumakhala tikumayankhula komanso kunenerera kuti chisankho ichi tapambana. Zimenezi zikumakhala zotsutsana ndi zimene Malawi Electoral Commission ikufotokozera. Takhala tikufotokozera ndipo tikhala tikufotokozera ndi kukumbutsirana kuti ndi Malawi Electoral Commission yokha imene ili ndi mphamvu pansi pa lamulo kulengeza zoona zenizeni za zotsatira za chisankho. Tikudziwa kuti Mmalawi wina aliyense ali ndi ufulu woyankhula, komanso tikudziwa kuti anzathu amene mmachita za ndale muli ndi ufulu woyankhula ndi amene amakutsatirani. Koma pamwamba pa ufulu umenewo palinso udindo umene muli nawo kuti kuyankhula kwanu kukhale koona, komanso muyankhule momangirira, komanso koposaposa kuti tonse tisamalire malamulo athu amene amayendetsa kapena malamulo amene timayendetsera za zisankho, makamaka pamene tikuyankhula pa nkhani za chisankho chathu chimene chapita. Malawi Electoral Commission simangoyankha nkhani ina iliyonse, koma tinaona kuti apapa tiyankhulepo chifukwa chokuti kupempha kwathu ndikuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira kumalizitsa ntchito yonse youlutsa zotsatira za chisankho. Ndiye tikamayankhula nkhani zokuti zikhoza kutibweretsera mpungwepungwe, ndiye kuti pamenepo zikhala kuti sitinaziyendetse zinthu bwino. Choncho tikupitiriza kupempha Mmalawi wina aliyense komanso makamaka anzathu azipani komanso inu makandideti amene munachita nawo chisankho ichi kuti mukamayankhula muyankhule zoona zokhazokha, komanso muyembekezere kuti Malawi Electoral Commission iwulutse kuti zotsatira zathu ndi zotani. Tipitirize kutsimikizira mtundu wa Malawi kuti ifeyo tipitiriza ndithu kugwira ntchito yowunikira zotsatira zathu ndi kumaulutsa kuti aliyense athe kudziwa kuti chisankho chathu chayenda bwanji. Tipemphe kuti tonse tisunge bata ndi mtendere pamene tikudikirira. Ifeyo ntchito yathu ndiyokuti tiunikire zonse zimene talandira kuti tionetsetse kuti ma results athu ali accurate, ndipo potero we need to verify, reconcile and to validate. Choncho tipitirira ndithu kupempha kuti tonse tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Ndikuthokozeninso m'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission chifukwa chakumvetsera kwanu komanso kupezeka kwanu madzulo pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo.